Innviðir í Grindavík eru í mun betra ástand en talið var. Heimildir íbúa til dvalar í bænum verða rýmkaðar á morgun. Vopnahlé á Gaza sem átti að ljúka í fyrramáli var framlengt síðdegis tvo sólarhringa. Íbúar hafa notað tímann til að vitja híbýla sinna sem mörg hver eru illa farin eftir sprengjuárásir. Endurteknir eldsvoðir í iðnaðarhúsnæði þar sem erlent verkafólk býr þröngt kalla á viðbrögð Alþingis segir slökkviliðsstjóri höfuðborgarsvæðisins. Gera verði breytingar á lögum til að efla eftirlit. Sérsveit ríkislögreglustjóra hefur aldrei sinnt fleiri útköllum vegna vopnaðra einstaklinga. Yfirlögregluþjónn hefur áhyggjur af því að aukinn vopnaburður leiði til alvarlegra slysa. Hornfirðingar eru að útbúa öflugan björgunarjeppa sem á hvorki meira né minna en 58 tommu dekkjum. Formaður björgunarfélagsins segir aukna jöklaferðamennsku kalla á öflugra viðbrögð og stærri torfærutæki. Komið sæl. Yfirmaður þjónustu miðstöðvar Grindavíkurbæjar segir stöðun á innviðum mun betra en búist var við og því fátt sem geti komið í veg fyrir að atvinnustarfsemi hefjist í bænum í næstu viku. Starfsmenn Grindavíkurbæjar voru í óða önn við að hleypa köldu vatni á hús í dag. Heitu vatni var hleypt á bæinn í fyrir viku og það komið í lang flest hús í bænum. Unnið hefur verið að því að mynda lagnir undanfarna daga og lagfæra eftir því sem hægt hefur verið. Miðað við það sem við erum búin að skoða og búin að leggja áherslu á að skoða það sem við gæti verið vestfarið þá ég bara leyfa mér að vera bjartsýnn og held þetta komi bara vel út eins og þetta í dag. Þarna er Sigurður að vísa til ástands á fráveitu og vatnsveitu en tekur jafnframt fram að ekki sé búið að mynda nema lítinn hluta fráveitunar. Síðar hluta dags var komið kalt vatn á 60-70% af bænum. Á morgun verður áfram unnið að því að koma vatni á afganginn af bænum. Ég ætla að leyfa mér að vera bjartsýnn og í viku lok verði bara komið 100% vatn á allan bæinn. Sigurður segir að þrátt fyrir mikið jarðrask sé staðan á innviðum bæjarins mun betri en horfur voru á. Já, miklu betri. Ég átti ekki vona að þeir eru svona hreina línur í þessu. Þetta sé bara í brotbeltunum sem er skemmt, ekkert annað. Á fundi í dag var rætt að atvinnustarfsemi gæti hafist í Grindavík í næstu viku. En gengur það með tilliti til innviða? Já, ég held að það sé ekki vandamál. Hafnarsvæði er með vatn og fráveitu í lagi. Þá ætti ekki að vera neitt í fyrirtu. Þótt ástandið sé alvarlegt er ljóst að Grindvíkingar hafa ekki með öllu gleymt að lýsa upp skammdegið því jólaskreytingar mátti sjá í bænum á stöku stað í dag og flaggað var þótt í smáu væri. Já, komið í sæl eins og kom fram í fréttinni hér á undan þá er unnið á mörgum vígstöðum í Grindavík þessa dagana við að koma innviðum bæjarins í lag sem eru þó eftir því sem menn segja í ögn skarra ástandi heldur en óttast var í upphafi. Og í framhaldi af því þá fer atvinnustarfsemin í gang en bæjarstjórinn hann er hér mér við hlið hvernig líst þér á að hefja atvinnustarfsemi einhverju myndi í Grindavík í næstu viku. Gæti það gengið? Fiskvinnslu fyrirtækin okkar, þau eru að íhuga það að gera tilraun með einhvers konar vinnslu, kannski í smáum stíl til þess að byrja með. Munu undirbúa þóna næstu daga og mögulega ef allt fyrir óskum, þá var hægt að hefja slíka starfsemi svona í tilraunarskyni yfir daginn jafnvel í næstu viku. Staðan og innviðum er eftir því sem að næstu verður komist og hefur mátt heyra af samtölum við þá sem eru í Grindavík ögnskárri en menn óttuðust hvað sýnist þér ennþá? Já, það eru þetta mjög góða fréttir. Þannig svona komið í gang að mynda fráveitukerfið okkar sem eru auðvitað algjörlega nauðsynlegt að liggi fyrir að sé í lagi þegar að fyrirtækin hefjast handa við að framlega hérna úr afurðum okkar. En það er hins vegar lengra í land með það að íbúa geti flutt á staðinn og hver einasta heimæð og hver einasta fráveita frá öllum húsum hún þarf auðvitað virka til þess að það sé óvægt að fara að huga búsetu og það tekur vikur endilega að ganga úr skuggum og svo sé. En ef við náttúrulega hefum ég að einhverja atvinnustarfsemi þá þarf hann kannski að vera opið aðeins lengur heldur bara milli klukka 9 og 4. Þið eru íhuga það að lengja þennan tíma ekki satt frá með morgunvinnum? Jú, það var rétt það í dag og verið tilkynnt á formlega morgun að fólk geti verið í bænum milli klukkan 7 á morgnana og til 5 á daginn
og þá fari allir heim aftur, þannig að þetta sá tími sem að ætlunin að geti verið einhver starfsemi á svæðinu. Það var einmitt það. Við sjáum hverju framvindur á næstu dögum og vikum en við látum þessu lokið hérna sinni. Takk fyrir það, Benedikt Sigurðsson og Fannar Jónasson, en við förum hins vegar út í heim. Vopnahlé milli Ísraelsmanna og Hamas-samtakanna var framlengt síðdegis. Það gildir næstu tvo sólarhringa og því gefst kostur á að koma aukinni neyðaraðstoð til íbúa Gaza. Sprengjugnýrin á Gaza þagnaður í það minnsta sinn og nú geta íbúar í fyrsta sinn í margar vikur gengið nokkuð öruggir götunar. Margir þeirra hafa nýtt síðustu daga til að huga að eignum sínum og híbýlum eða því sem eftir af þeim. هذا ما انا بعتبروش نصر هذا دمار للشعب الفلسطيني لوالد الولد وال15000 ولا ال20000 اللي ماتوا كلهم بقربونا يعني مش حبايبنا يعني عبسان كلها مش اولادنا اولاد عمنا اولاد خالنا اولاد جيراننا اولاد Svaf og fjölskylda flýðu til borgarinnar Khan Yunis fyrir nokkrum vikum og hafa búið þar í flóttamannabúðum síðan. Hún afar ósátt við stjórn Hamas á Gaza. أنا الحين عمري مقرب على 70 يعني الحرب هذه حرب صعبة جدا يعني في 67 ما شفناش اللي احنا شايفينه في الأيام هذه وهذا اللي عملته حكومتنا إنا هذا اللي عملته حكومتنا إنا Nú síðasti dagur, fjögurra daga vopnahlés á Gaza að kvöldi komin og yfirvöld í Katar sem hafa stýrt vopnahlés viðræðum tilkynntu síðdegis að vopnahlés yrði framlengt tvo sólarhringa. Vel hefur gengið að koma neyðaraðstoð til íbúa í dag en framkvæmdastjóri Atlantshafsbandalagsins sagði fyrir í dag að lengri tíma þyrfti til að huga að íbúum. I welcome that the agreement between Hamas and Israel has led to the release of hostages and the delivery of more humanitarian aid. The suffering we have seen underlines the need for a lasting political solution. Blaðamannafundur Stoltenbergs í morgun var haldinn í aðdraganda tveggja daga fundar utanríkisráðherra NATO sem að koma hingað á morgun og miðvikudaginn. Þar sem að athyglin verður áfram á Gaza en ekki síður á Úkraínu. Utanríkisráðherra Úkraínu Dmytro Kuleba kemur hingað til að flytja kollegum sínum skýrslu. Það verður einnig fjallað aðildarumsókn Svía sem að virðist vera á síðustu metrunum í gegnum tyrkneska þingi þessa dagana. Stoltenberg skrúfaði líka upp pressuna á tyrknesk stjórnvöld, sagði að það var kominn tími til að afgreiða umsókn Svía. Sweden's membership will make NATO stronger and all of us safer. So welcome that the Turkish parliament has begun its ratification process. I count on Turkey and Hungary to complete the ratifications as soon as possible. The time has come. Slökkviliðsstjóri höfuðborgarsvæðisins segir að gera verið breytingar á lögum til að efla eftirlit með íbúðum í iðnaðarhúsnæði. Endurteknir eldsvoðar í slíku húsnæði þar sem erlend verkafólk býr þröngt, segir hann kalla á viðbrögð alþingis. Á þessu ári hefur fólk látist í brunum í iðnaðarhúsnæði þar sem að mestu bjó fólk af erlendum uppruna við þröngan kost. Þann 4. apríl kviknaði í við funahöfða 17. 60 manns bjuggu þar á tveimur hæðum þar sem ekki var leyfi fyrir búsetu. Eldsvoði varð 20. ágúst við Hvaleyrar braut í Hafnarfirði þar sem 12 voru skráðir til heimilis í ósamþykktu íbúðarhúsnæði. Þann 16. október brann svo á Funahöfða 7. Nú síðast varð eldsvoði í húsnæði í Stangarhyl þar sem skilyrðum búsetu hafði ekki verið mætt. Eftir því sem best vitað liggur maður sem slasaðist þá enn á gjörgæslu. Tveir hafa látist vegna brunana áður. Eldvarnir eru stundum ekki nægilega góðar. Stundum er rétt að fá íkveikju í húsnæði sem er góðar eldvarnir. En allavega undirstrikað að þarf að setja meiri ákefð og betri ramma í kringum þessa hluti. Hafiði tekið of mildum höndum þá sem eru með svona húsnæði sem uppfyll ekki reglur? Það má alveg finna þann vinkil, en maður ætla líka að horfa að okkur ber að starfa eftir laga umhverju reglugerðum og annað, þannig að við erum að vinna dóldið eftir því, þannig að við erum svona óska eftir frekari heimildum.
Jón Viðar Matthíasson slökkviliðsstjóri vonar að Alþingi afgreiði fyrir jól frumvarp aukið eftirlit. Hlutverk lögreglu að rannsaka eldsvoða en verði mann tjón eða mikið eignatjón á brunamálastofnun að sjá það samkvæmt lögum brunavarnir. Ég held að taka allir til sín að þurfa að gera betur og ég vona svo innilega að við fáum stuðning frá Alþingi til að klára þetta fyrir jól líka. Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir þingmaður Pírata hefur beðist afsökunar á hegðun sinni helgina sem leiddi til þess að hún var handtekin á skemmtistað í miðborg Reykjavíkur. Helgina var greint frá því að Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir þingmaður Pírata hafi verið handtekin á skemmtistaðnum Kiki í miðborg Reykjavíkur aðfaranótt laugardags eftir að dyraverðir staðarins ætluðu að vísa henni á dyr fyrir að hafa verið of lengi á salerni staðarins. Í yfirlýsingu sem Arti sendi frá sér síðdeis segir hún að hegðun hennar hafi ekki verið til fyrirmyndar. Hún segist hafa drukkið of mikið og brugðist illa við þegar dyraverðir opnuðu dyrnar á klósettinu. Hún segist hafa verið dónaleg og stressa móti og hafi nú beðið hlutaðeigandi afsökunar á framkomu sinni. Það eru forréttindi að vera kjörinn fulltrúi, segir í yfirlýsingunni, því fylgir ábyrgð og mér þykir leitt að hafa brugðist svona við. Forsætisnefnd Alþingis sem fjallar jafnanum mál sem varða brot á siðareglum alþingismanna fundaði í dag en fjallaði ekki mál Arndísar Önnu. Þingflokkur Pírata fundaði málið í dag en að sögn Björns Levý varaformanns þingflokks Pírata mun málið það ekki hafa frekari afleiðingar gagnvart þingflokknum. Hvorki Arndís Anna né forysta þingflokks Pírata gáfu kosta viðtali. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur farið fram á gæsluvarðhaldi við manni í tengslum við hnífstungu árás í Grafarholti á föstudagsmorgun. Yfir lögreglu þjótt segir til rannsóknar hvort árásin tengist hnífstungu árás á Litla-Hrauni og skot árás í Úlfarsárdal í Reykjavík. Maður var stunginn með hnífi í Grafarholti í Reykjavík snemma á föstudagsmorgun. Fjórir voru handteknir samdægur sem þeim hefur öllum verið sleppt. Yfir lögreglu þjótt miðlægra rannsóknardeilda lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu segir rannsóknmálsins miða vel og atburðarásina nokkuð skýra. Lögregla hafi yfirheyrt fjölda fólks helgina og einn hafi verið handtekinn. Lögregla fór fram á gæsluvarðhaldi við manninum í dag. Grímur segir til rannsóknar hvort árásin sé hefndaraðgerð og tengist hnífstungu árás á Litla-Hrauni á fimmtudag og skotárás í Úlfarsárdal í Reykjavík í byrjun mánaðar. Annarkvort tengist beint eða þá það tengist fólki sem er í þessum hópum sem við höfum tilgreint að við teljum að séu með erjur sína milli. Lögregla hefur aukið viðbúnað í borginni vegna fjölda vopnaðra árása. Grímur segir að lögregla óttist erjur á milli hópa og aukin vopnaburð, sérstaklega eftir skotárásina í Úlfarsárdal. Viðbúnaður væri í samræmi við það. Við höfum áhyggjur af því að það sé verið að beita vopnum. Hvort tveggja er þetta í því tilfelli var að ræða skotvopn. Og við höfum talað það núna undanfarin misseri, við höfum áhyggjur af því að það sé mjög mikill hnífaburður hjá fólki. Útköll sérsveita til dæmis hafa aldrei verið fleiri vegna vopnaðra einstaklinga. Þannig að við höfum áhyggjur af því að þessi miklu vopnaburður, hann leiði til þess að það séu verði alvarleg slys á fólki. Upplýsingafyrirtæki Kontrolland hefur sagt upp 80 starfsmönnum samhliða því að fyrirtæki tilkynir 11 milljarða króna fjármögnun til að umbylta aðfangakeðju lyfja. Þetta kemur fram í tilkynningum. Það segir að fækkun starfsfólk skýrist af samdrætti í COVID-19 tengdum verkefnum þvert á deildir og starfstöðvar. Fyrirtæki smíðaði skynjar í heimsfaraldrinum sem fylgdust með ástandi og hitast í bóluefnana þegar þau voru flutt á milli staða en þeir komu að dreifingu 6 milljarða skammta á heimsvísu. Í kjölfar breytingarna starfa yfir 450 manns hjá fyrirtækinu í 5 löndum. Kontrolland var stofnað árið 2007 og námi tekjurnar í lok árs 2022 133 milljónum bandaríkjadala. Þúsundir skóla í Tékklandi voru lokaðir í dag vegna verkfalls kennara. Þeir lögðu niður vinnu til að mótmæla aðhaldsaðgerðum yfirvalda og segja að þeir bitni fyrst og fremst á menntakerfinu. Na dnešního protestu se účastníme za prvé na podporu školství, na podporu toho, aby důchodci měli to, co mají mít a aby vláda konečně zasadla a začala brát vážně požadavky, nebo ne požadavky, ale návrhy partnerů pro jednání v sociálním dialogu. Verkalýðsfélögin skipulögðu mótmælin og leiðtogar þeirra segja þau að verið þau fjölmennustu í sögu Tékklands.
Mikil óanægja er með áform yfirvalda að draga mjög úr fjárframlögum til menntamála til að bregðast við hallarekstri ríkisins. Fleiri starfstéttir tóku þátt í verkfallinu en mikil dýrtíð víða í Evrópu. Verkalýðsleiðtogarnir segja það mikinn afleik yfirvalda að ætla í mikinn niðurskurð. Ríkisstjórnin segist hafa komið til móts við kennara og fleiri stéttir með því að draga úr niðurskurðinum frá því sem upphaflega var áætlað. Tato vláda možná dělá chyby, jako každá vláda a každý na světě, ale tato vláda plní sliby, se kterými získala důvěru voličů. A jeden z těch hlavních slibů je dát do pořádku veřejné finance, zajistit dobrou budoucnost mladým generacím, zajistit udržitelnost důchodového systému, státního rozpočtu a další věci. Tady není kam ustupovat a my nejsme připraveni v této věci odborům ustoupit, protože není kam. To není ústupek odborům, to je ústupek dobré budoucnosti naší země a takový ústupek my neuděláme. Byggðastofnun hefur samþykkt að framlengja byggðaþróunar verkefni í Strandabyggð eitt ár. Verkefnisstjóri vonast til þess að stofnun verði landshlutanefnd fyrir Strandir. Strandabyggð hóf þátttöku í brothættum byggðum árið 2020 undir nafninu Sterkar Strandir. Afraksturinn hingað til meðal annars aukin fullvinnsla sauðfjárafurða, brugghús og ýmis menningarverkefni. COVID-19, lokun stærsta vinnustaðarins og erjur í sveitastjórn hafa þó hamlað árangri. Sigurður Líndal Þórisson, verkefnastjóri Sterkra Stranda, segir markmiðin hafa verið metnaðarfull. Sum hafa gengið eftir og önnur gengur okkur síður með. Gengur best jafnan með þau verkefni sem eru algjörlega á forræði heimamanna. Sigurður segir úrræði brothætta byggða vera takmörkuð og fjármagnið sniðið að minni sveitarfélögum. Sveitarstjórnir á Ströndum hafa beðið yfirvöld að setja á lakirnar svokallaða landshlutanefnd. Líkt á þá sem skipuð var fyrir Norðurland vestra árið 2014. Þetta eru yfirleitt nefndir sem að starfa hratt, eru kannski með skipunartíma á við svona 6 mánuði og ríkið hið opinbera kemur aða miklu sterkar og beinni hætti heldur en vanalega gert í brothættum byggðum. Ekki komið formlegt svar en strandamenn vænta jákvæðra viðbragða. Sigurður segir til mikils að vinna. Það ávinnst að við búum í miklu betra landi. Land sem allt í byggð, sem hefur sín sérkenni, þar sem að land sem eru til í strandamenn og vestmanneyingar og skaffirðingar er miklu betra land heldur en þar sem allir eru fyrirverandi íslendingar og búa í blokk á Tenerife eða Aruba. Jeppadekka hafa farið stækkandi enda vilja menn komast hvert á land sem er. Björgunarsveitir verða að halda í við ferðaþjónustu fyrirtæki í þessum efnum og helst gera betur. Sífellt fleiri ferðamenn sækjast í að upplifa jökla og íshella og til að koma þeim á staðinn þarf öfluga jeppa. Björgunarfélag Hornafjarðar ein þeirra sveita sem þarf að tryggja viðbragð uppi á jöklunum og í húsnæðisveitarinnar stendur björgunarjeppin til þjónustu reiðubúin. Dekkin eru nokkuð hrikaleg en ekkert á við dekkin á nýja jeppanum sem í smíðum. Já, þetta eru sem sagt 58 tommu dekk sem að fara undir bílinn og hérna, það eru tveir bílar núna á götunni á þessum dekkjastærðum og einn annar bíll í smíðum svo við vitum til. Þetta svona stóru leiti hugsa fyrir jöklaferðir. Mun nýtast okkur rosalega vel í björgunaðgerðum upp á jökli að sækja ferðamenn. Það verður dýrt að eyðileggja svona dekk. Stykkið kostar 400.000 krónur. Og bíllinn allur fer langleiðina í 50 milljónir. Ásgeir Óskarsson, vélvirki hjá hraðstáli, sér breytingarnar og telur að þær taki alltaf 1000 klukkutíma. Stækkandi tækjakostur kallar á stærra hús og björgunarfélagi tekur þátt í byggingu á nýrri björgunarmiðstöð á Hornafirði. Tækjakosturinn hefur aukist og núverandi húsnæði orðið þröngt og erfitt að athafna sig. Nóg pláss verður fyrir nýja stóra jeppan í nýju húsi, en loftnet skógur uppi á bílnum vekur athygli. Bíllinn verður færanlegur farsímasendir til tilrauna og á að tryggja Tetra og GSM samband í óbyggðum. Við erum að vona að vera tilbúin bara í byrjun næsta árs. Hann mun bara breyta öllu fyrir okkur því að vetraferðamennska og jökli alltaf að aukast og þetta á eftir að verða mjög öflugur jökla jeppi. Þúsundasti rampurinn í verkefninu Römpum upp Ísland hefur verið lagður ári á undan áætlun.
Upphaflegt markmið verkefnisins var að byggja 1000 rampa fyrir hreyfihamlaða, en í fyrra haust var markið sett hærra og stefnt að því að byggja 1500 rampa fyrir 11. mars 2025. Haraldur Ingi Þorleifsson, forsprakki verkefnisins, fagnaði þessu á heimili sínu í dag með góðum gestum. Þar voru meðal annarra forseti Íslands, ráðherrar, borgarstjóri og hópur ungmenna frá hinu húsinu. Og rampur númer 1000 var einmitt byggður við hitt húsið og mun því nýtast ungu kynslóðinni þar. Og þá spurningum Kastljós kvöldsins, Sigríður Dögg. Já, við ætlum að fjalla nýsköpun í heilbrigðisþjónustu og spurðum hvort við stöndum jafnfætis nágranna þjóðum okkar varðandi nýtingu á ýmsum tæknilausnum þegar kemur að þjónustu við sjúklinga. Við heyrum í frumkvöðli sem segir að erfitt sé að fá opinbera heilbrigðiskerfið í samstarf. Fáum til okkar Inga Steinar Ingason síðstjóra hjá embætti landlæknis og Sigríður Dóru Magnúsdóttir forstjóra heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Að ræða þetta og líka heilsuveru sem margir læknar segja að auki álag á þá. Svo kynnumst við söng- og leikkonunni Elínu Hall en ný útkomin plata hennar hefur vakið athygli. Takk fyrir þetta Sigríður Dögg og við ætlum að líta hins vegar núna til veðurs. Í dag lék mild suðlæg átt landið og fór hiti hæst í tæp 10 stig á Gjögurflugvelli en þar litla líkur á því að sambærilegar hitatölur mælist á næstu dögum þar sem kólna mun þegar líður á vikuna með ríkjandi norðlægum áttum. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Dregið var í áttaliða úrslit bikarkeppni bæði karla og kvenna í handbolta í dag. Stórleikir eru framundan í keppninni. Kvennalandsliðið í handbolta hefur leik á heimsmeistaramótinu á fimmtudag og landsliðsþjálfarinn til í slaginn. Og við settumst niður með Andreu Jakobsen landsliðskonu í handbolta og fengum að kynnast henni betur. En Andrea setti sér ung háleit markmið. Og við ætlum að rifja upp helstu atriði fréttatímans áður við kveðjum ykkur. Innviðir í Grindavík í mun betra ástand en talið var, heimildir íbúa til dvalar á í bænum verða rýmkaðar á morgun. Vonir standa til að atvinnustarfsemi hefjist í bænum í næstu viku, segir bæjarstjórinn. Vopnahlé á Gaza sem átti að ljúka í fyrramálið var framlengt síðdegis tvo sólarhringa. Íbúar hafa notað tímann til að vitja híbýla sinna sem mörg fyrir eru illa farin eftir sprengjuárásir. Endurteknir eldsvoðar í iðnaðarhúsnæði þar sem erlent verkafólk býr þröng, kalla á viðbrögð alþingi, segir slökkviliðsstjóri höfuðborgarsvæðisins. Gera verði breytingar og lögum til að efla eftirlit. Hornfirðingar eru að útbúa öflugan björgunarjeppa sem eru á hvorki meira né minna en 58 tommu dekkjum. Formaður björgunarfélagsins segir aukna jöklaferðamennsku, kalla á öflugra viðbrögð og stærri torfærutæki. Þá þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttatímar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott af sinni, verið sæl. Á rúv í kvöld. Skjól fyrir simpansa. Heimildaþætti frá BBC munaðalausa simpansa sem hefur verið bjargað frá dýrasmyglurum.